Kuko aha mu gisagara, dufatiye nko ku buzima bwaho bwose, ni ubuzima bufatiye ku mafaranga. Amazi bayagura amafaranga, ikintu cyose uzi hano mu gisagara ni amafaranga. Bakunzi ba Kwizera 90 TV, bakunzi bacu, ndabaramukije cyane. N'uyu munsi ni kwa kundi nyene, ni Kwizera 90 TV nk'uko muriko murabibona. Rero twaje twagarutse kuri mikro, ni Diane Ndayishimiye Lucky umunyamahirwe. Kuri kamera naho muramusobanukiwe cyane, ni wa wundi nyene David abikora neza cyane, yerekana amashusho meza cyane, usanga ari amavuta gusa. Hanyuma rero uyu munsi, nk'uko mumaze kubyumva, ni Kwizera 90 TV igiye kubateramika n'umutumire wacu agiye kutubwira iby'ubuzima bwo mu gisagara, ubuzima ingena bubayemwo kuva iyo yarari ruguru, n'ibintu biryoshye cyane. Nimuza kugira irungu muraryoherwa cyane. Ikaze n'igwanyu. Kwa kundi rero twaba tuvyumvikana, ni gukanda like, kagira share, kugira ngo usangire ibiganiro byacu n'abandi bashishikare kuryoherwa, babone ubuzima bwo mu gisagara n'ubwa ruguru ingene bitandukanye. Hama ukagira subscribe nimba utari bwabikore, kugira ngo bikunde n'ibindi biganiro ntibizogucike. Ikaze ni gwawe rero, kanda subscribe mugenzi, kugira ngo ntihagire ikiganiro na kimwe kizohora kigucika. Ikaze ni gwawe. Bakunzi bacu, bakunzi ba Kwizera 90 TV, nkuko narinda bibabwiye mu kanya, twashikiriye umutumire wacu agiye kutuyagisha. Rero icyo nabasaba ni cya kindi: gukanda like, kugira partage, share, ukagira na subscribe, kugira ngo ntihagire ikiganiro na kimwe kizogucika. Rero ikiganiro cyacu tugiye kugitangura n'umutumire wacu. Reka banza bidondore anabaramutse. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Byizigiro Alpha. Mwamaze kumwumva, yitwa Byizigiro Alpha. Alpha rero niwe agiye kuduteramika, agiye kutubwira iby'ubuzima. Tuvuze ubuzima, ni ibintu umuntu abamwo, ibintu yaciyemwo, muri make muca muvyumva cyane. Oh, twagiye rero. Alpha, nagomba kukwibariza wewe, sinzi ko ari ibyo canke ko atari ibyo, iby'amakuru avuga, woba waraciye ku ntebe y'ishure, uriga amashuri urayamara? Ego, narize amashure, ubu ndafise humanité générale. Neza cyane. Tugiye kuganira rero na Alpha yize, afise impamya bushobozi. Agiye kutuganirira rero, aduhe itandukaniro ry'ubuzima bwo mu gisagara, aduhe hagati y'ubuzima bwo mu gisagara n'ubwa ruguru, kuko nimba ntihenze wavukiye ruguru, Alpha? Ego cyane. Yego cyane. Ubwo benshi rero usanga baharira, bagahakana, bagashaka guhakana aho bavuka, ariko we ariko aravyemera, ari nayo mpamvu yemeye kuduteramika kugira ngo atubwire neza uko biba bimeze. Alpha, tubwire, ruguru byari bimeze gute? Warubayeho gute? Byagenda gute? Bo, ni ukuvuga nkiri ruguru niho nahereye amashure mato mato y'intango. Bo, maze kwiga ngeze mu mwaka wa secondaire, mbona ko bitanyoroheye kwiga ruguru, camanuka hano mu gisagara nje kwiga. Yatanguye kwiga ruguru, abona ko bitamworoheye, amanuka mu gisagara aje kwiga. Waba wavuye mu ruguru uhejeje umwaka wa kangahe? Washikiye mu wa kangahe ugeze ngaho mu gisagara? Bo, ni ukuvuga ruguru nagarukiye mu mwaka wa gatandatu wa primaire, nibwo naca nunguruza manutse hano mu gisagara, cashikira mu mwaka w'indwi. Umwaka w'indi. Rero ndumva uri umukambwe pe, urashobora kutuyagira amakuru menshi. Ubwo rero uri ruguru wasa nkaho wari umwana, kuva mu wa mbere gushika mu wa gatandatu ntibyari byoroshe, ntiwari bwakure cyane, ndavyibaza ntiwari bwagire ubwanwa bungana uko kose. Ubuzima bwa misi yose wari ubayemwo nibwo dushaka kumva uno munsi. Bo, ni ukuvuga nkiri ruguru, usivye ko ahantu twaba bitatworohereza kuja kwiga, kuko amashure ndavye aho twari duhereye muhira aho twaba, rwari nk'urugendo rw'ibirometero 2 kugira ushike iyo amashure ari. Ni ukuvuga rero warafyuka nka saa 11 ukitegura, si ahantu haca amabarabara kumbure ushobore no gusaba na lift ku kinga. Vyasaba rero ko witegura kare, hama ukazinduka ukaja mu barabara, ukajabuka amasoko, kuko ata mabarabara yari ahari. Ubwo abavyeyi bavyemeye ukunguruza ukaza mu gisagara, watanguye kwiga, wagiye ubona amanota meza? Habaye ihinduka riki umaze kugushika mu gisagara? Bo, ni ukuvuga mu gisagara n'ahantu hasamaza cane, ariko kuko nari mfise intumbero imanukanye, ni ukuvuga naragerageje ibinsamaza vyose ndamanza ndabikura mu mutwe kwanza, mbona itandukanira ati none mvuye ruguru ninashika ino mu gisagara nta gusamara, abavyeyi bandungitse kwiga, niyo mpamvu. Ngerageza kuraba ibinsamaza vyose nkabishira inyuma, hama nkakora umurimo wanzanye. Neza cyane. None ubu umurimo wakuzanye warawuranguye, waraheze, bimeze gute? Mbona ukuvuga ubu narize mpereye mu mwaka w'7, ndiga ndabandanya amashure yose ya segonderi ndayamara, ndaronka diplôme humanité générale. Neza cyane. Ubu diplôme urayifise ya humanité générale, ndumva ibintu ni vyiza cyane. None inyuma yo kwiga, none ko mbona n'ubundi ukiri mu gisagara, byahereye hehe, canke ntiwiyumviriye gusubira ruguru? Bo ni ukuvuga hajya ko ugenda urakurira ahantu ugenda urahamenyera. Bo nararavye inyuma yo guheza ishure, mbona sinokwihuta nsubira ruguru ku gatumba, kuko muri iryo yiga ryanje naragerageza kubona abandi dukorwa bashobora gukora nko mu gisagara kugira bashobore kwiteza imbere. Ndavuga ca mvuga ati bo mu buryo mpejeje sinoshohoka nduga muhira ku gatumba, reka mpanda nyene niyungunganya muri ubu buzima bwo mu gisagara, kuko nasa n'umaze kumenyera ufatiye kundi kuraba nyene baba bariko barakora. Yego, waciye wihuta gukora, ntiwiyumviriye basi. None uhejeje humanité générale, kubera ko utabandanije kaminuza, ntaco wayiyumviriyeko? Bo kaminuza narayiyumviriye ko, ariko kubw'uburyo urashobora kumanza kurindira gatoya ukamanza ukitunganya. Nanone hari igihe no muhira biba bitameze neza, ugashobora kukiganira n'abavyeyi ukababwira ati bo uyu mwaka ndashobora kwicara gatoya, kumbure manze ndondere nama namwe ubwo nzoba murose mushobore kunyongereza, hama nshobore kumwandanya umwaka wa kaminuza. Cyane, tuzi neza ariko ko bitaba vyoroshe, ubuzima bwa ruguru ntibiba vyoroshe. Urinze ugora abavyeyi rero ngo munyongereze, urumva ro mu gisagara nta mpamvu yo kuhaguma. Nibaza ko ukora ibishoboka vyose kugira ngo ushobore gushika ku ntego wihaye, ushobore gushika ku hangiro wihaye. Turashaka kumenya rero, Alpha, ni gute uriko urakora iki inyuma yo guheza amashure yawe? Uriko urabaho gute mu gisagara? Ko aha mu gisagara dufatiye nko ku buzima bwaho bwose, n'ubuzima bufatiye ku mafaranga. Amazi bayagura amafaranga, ikintu cyose uzi hano mu gisagara n'amafaranga. Yego. None wewe uriko urabibamwo gute bimaze kuba biruko kose, ikintu cyose ko ari amafaranga mu gisagara, utagira amafaranga utahaba? Ese n'ubu uracyakomeza kuba ku nshuti yawe? Uriko urabibamwo gute? Bo ndacari ku nshuti, mugabo ubu hariho utundi dukorwa ndiko ndakora, kuko nyuma yo kuva ku ishuri sinaciye ndera amaboko ngo kumbure ndarindiriye ngo ivyo nigiye kugira ngo nshobore kugira kubandanya. Numva ashaka kumenya utubwire neza, none ayo mafaranga yawe uriko urakorera muri iki gisagara nyuma y'uko uhejeje ishure, none uriko urayinvestisa mu biki? Nayo kubika, nayo gutanga ration no kwambara, bimeze gute? Uriko urayakoresha gute? Bo amahera ndonka sayo kuvuga ngo nje mu birori nk'abandi. Nakubwiye iyo nzana na ruguru n'ahantu hari imirima canke ahantu ushobora gukora ubworozi. Rero no kuvuga hari ukuntu ngena, hari ibintu bita gutanga ikibando, ndagenda nkafata ya mafaranga ndose nkagenda nkakota imirima nkarimisha. Urumva mu bivuye mu kurima ndabishora, umva n'amafaranga bari katera yiyongera kuramwe mfise, canke nkashobora kugura ibitungwa nkorora mu gihe nawe ntabishoboye kuvyorora, canke nkaraba uwo ndabiha akabikurikirana. Nubwo buryo amafaranga ndiko ndayakoresha. Neza cyane, ndumva uriko urabikora nenga, ariko ndumva uriko urayashira mu bintu bishobora kukuzanira menshi ejo haza, ugasanga urakoze ikindi kintu gikomeye. None inyuma y'ubwo bworozi, iruhande y'ubwo burimyi, nta kindi kintu ushobora gukora? Uko abajene benshi usanga bashaka gushira amahera yabo mu rudandazwa, ibintu babona baguma biruka batarindira iminsi imyaka. We nawe urudandazwa uraguyumvira ku ikintu ntaco ugomba kurukorako? Ego, urudandazwa navyo mu byo ndiko nategekanya rurimwo, kandi ndagomba no kurushira na ruguru niyo mvuka. Kumbure nzorabe ingene ndahubaka ibotike niniya, kuko hariho nk'ibintu ushobora gusanga kuri ako gatumba iwacu bifata ko uja kubirondera ahandi hantu mu gasantre. Mugabo niyumvye ko urudandazwa haniniya nzorukorera aho mvuka, kugira norohereze aho mvuka abaja gufata ibirometero baja gusumira ahandi, kumbure nanje bazoze kunshorera bitabagoye. Ndumva ushaka kuzana iterambere ku mutumbi wanyu, apana byo kwigungirako. Ndumva ushaka guteza imbere ahantu hiwanyu. None iruhande y'ivyo vyose, ni ukuri ndashaka umbwirire neza urundi rwaruka ruriko ruradukurikirana, ni iki woruhanura? Wamaze kutubwira ko udacagura akazi, icyo uhambije ugikora, canke ivyo ushoboye byose ubikora kugira ngo ubone amafaranga akuzako, hanyuma nawe uheze uyashire mu vyawe. None niki wobwira abariko baradukurikirana muri aka kanya? Murakoze cyane. Ico nohanura urundi rwaruka nuko rutoraba ko rwize, kumbure nyuma yo kwiga hariho ibindi bintu byinshi umuntu aba akeneye. Nkabakangurira cyane cyane akazi kose babonye ko gashoboka guko bakakitabira bakagakora, kuko abize hano mu gihugu ni benshi, mbere banafise n'impamyabushobozi zikomakomeye. Ariko rero ndabasaba ko bakura amaboko mu mpuzu bagakora, tukaja hamwe tugakora, ari ukurima, ari ukworora, ari urudandazwa, ibintu nk'ivyo, kugira ngo tuziteze imbere mu kurindira bimwe twigira yuko bija mu ngiro. Nuko. Murakoze cyane, Alpha. Nagira ndabibutse ko twari kumwe na Alpha, yariko aradukurikirana neza, yariko araduha ibiganiro byiza cyane, atubwira ingene ashobora kubaho mu gisagara inyuma yo kwiga amashure yiwe, adacagura akazi. Ndabashimiye cyane mwese mwariko muradukurikirana. Mutibagira gukanda like, mugasangiza ibiganiro byacu n'abandi. Niba utari bwagire subscribe, mugenzi wanje, ndagutumira kugira subscribe kugira ngo ibiganiro byacu byiza biryoshe biguteramika ntuze urabihomba. Ni ukuri turabashimiye cyane. Sinzi ko Alpha hari akantu yobagezaho. Murakoze cyane. Ubwa mbere na mbere ntangwe kubashimira mwebwe abamenyesha makuru, nshimira cyane n'abayobozi ba Kwizera 90 TV. Kumbure n'undi munsi nimwadutumako tuzitaba. Murakoze cyane. Kwizera 90 TV irabitayeho cyane. Ni ukuri namwe nimwaba mufise ibyo mushikiriza, nta kibazo na kimwe, iriho ku bwanyu kugira ngo ishobore gushira ahabona impano zanyu, imigambi yanyu, ibyo mushaka kumenyekanisha. Ni ukuri Kwizera 90 TV iriho ku bwanyu, ntacyo muzoyiburana. Turabashimiye cyane rero mwese mwariko muradukurikirana. Kuri mikro mwari kumwe na Diane Lucky, umunyamahigo cyane. Kuri kamera ni kwa kundi nyene, umusore mwiza cyane abikora neza, David. Umutumire wacu nawe akaba yari Alpha Vyizigiro. Alpha Vyizigiro, niwe yaduteramishije. Ndabashimiye cyane rero, naho butaha. Mutibagire kugira subscribe ku gakengeri hariya kugira ngo mubone ibiganiro byacu uko bukeye nuko bwije. Bye bye.